Венера Иннокентьева, Руслан Новиков. Олус үчүгэй үҥкүүнү көрөн астыбыт, хаҥа дьылы ханаатыбыт уонна дьүүлүүр сүбэ сыанабылын истиэххэйин. Оттон мин коллега быһыытынан бу Руслан уонна Эдуард бу эр дьон хореографтар, балетмейстердар, бу кэнники будущем халайааччылар буолар дьоннор таххан иһэллэриттэн үөрэбин уонна кинилэргэ ситиһиилэри баҕарабын. Уонна саастаах киһи буоларым быһыытынан ити эдэр билиҥҥи кинилэри оччо көрбөппүн. Онтон бу мин киинэм кэллэ. Хайда эрэ үчүгэйдик хайда эрэ сэргэхтик көрдөҕүм диэбэт да. Ол гынан баран оттон мин саныахпар холобур ити атыттары кытта тэннэн көрдөххө, холобур бу Эдуардааҕы Галинаны ити тэннэн көрдөххө все-таки иһин биир холобур аҥардас били баарын образ да диэбиппит иһин техника эмиэ кыратык наада буолла дии. Вот да, ол иһин мин бити итиннэ кыратык техника түөр, кыра оттон ситэтэ суох дии саныыбын холобур толорууларга. Сөп. Салгыы Дмитрий. Венералаах Руслан эҕэрдэлиибин. Бу Леонид Гайдай 1965 сыллаахха туруоран кээспит комедията. Билиҥҥээҥҥэ дылы дьон көрөр, мин биир бэйэм наһаа сөбүлүүбүн. Дьиҥинэн комедия жанра диэн ыарахан. Киһи тыыр да оруолун толоруон сөп, а киһини күллэрэр диэн өссө уустук. Ону буллаҕына бу Венера саха сериалыгар оонньоотоҕо дии. Онон кини опыттаах курдук били крупный план киинэн игин били билэр буоллаҕын дии били Сусаннаны оонньоон ахан биэрбитин дии. Дьон бары кыһыйаннар. Уонна буллаҕына бу мин киинэҕэ уһуллубутум бэйэм эмиэ. Россия аатырбыт режиссера Павел Костомаров Бансу диэн киһи аныгыскы ылгатаххар. Онон били оруолларга хаамай табыллар дьоннор ылыахха наада. Оны мин санаабар бу Шурик оруола киниэхэ наһаа майгынныыр. Барар уолга. Руслаҥҥа. Аха. Хада били ачыкы кэппит Шурик бу сылдьар диэх курдук. Хадара простой. Аха. Сусанна Полана, конечно, ыарахан оҕус. Венера Сусанна да. Бу үҥкүүлэрэ бастакыда түргэн, онто бу лирическэй чаастаах. Киинэҕэ эмиэ курдук. Есть вот лирика. Мен түҥнэртэн маннык таптаһар сыналар эмиэ хайдах үчүгэй бэйэ музыкатынан даҕаны бу киин музыката наһаа үчүгэй бу урук кинематография оркестра оонньуур ону олох улахан профессиональный композитор хордубут музыкатын манны үҥкүүлүр олох суустук дьигинэн аны дьигинэн элбэх баайы хамсаныыны оҥорбокко киһи обраһы биэриэн сөп Кахадара шей бэтиэхэ баҕайы дьон бile экзамен үөрэтэрин баттыбат да ол кааммат миэхэ чугас баҕайы Уобараһы биэдилэр холобура Березка ансамбль кыргыттара тахханнар тугу да туур да оҥорботтор атахтан да үһэ көтөхпөттөр ыстамматтар да поддержка хаамаллар куруук ону нуучча бу дойдутун сылаас тыына хатыҥ чараҥа киэр майгылара көстөр онон бу киинэни ханаан кэллим Шүбэшурик экзамены бэлэмнэнэллэр, таптаһар үрэхтэр истиҥ, иһирэх били урукку кэмнэргэ оннук этин, ха дьоннор истиҥ сыһыанаахтар бэйэ-бэйэлэригэр. Ол эйгэтэ миэхэ кэлэн ааста. Төрөппүттэрбит, эһээлэрбит, эбэлэрбит ол кэмнэрэ ааспыт үйэ. Махтал эһиэхэ. Изабелла. Уопсайынан киһи олох наизусть билэр киинэҕин би олох наизусть билэр буоллахпыт бу киинэни хэп холобура Василий Павлович олох тиллэн кэллэ дибээтэ ону баары мен олох бэйэм олох кыра эрдэхпиттэн эмиэ олох саамай сөбүлүүр киинэм буолар приключения Шурика операция Ы Леонид Гайдай олох киинэлэрэ просто это золотой фонд кинематографии да, Российской Федерации, России, СССР буолар буоллаҕа дии онно онно оннук диэн баран сүрдээҕин уустук тоҕо диэтэргэ бары төбүлүүр сөбүлүүр таптыыр киинэлэрэ буоллаа дии бу киинэҕэ холонон бу маннык үҥкүү айан үҥкүүлүүр сүрдээх ыарахан тоҕо диэтэргэ бары билэллэр фразы да Шурик прекрасная девушка Лида ди оннук диэбит курдук онно хадара ой ону билин ыстаанын ыт ыт киирэр буолуну ыстаана хайдара буолуо диэн хадара оннук дии санаабын онно бу Руслан хореограф быһыытынан учуутал быһыытынан кини сүрдээҕин грамотнайдык үлэлиир эп холобура бу номерга олох развитие олох по спирали барда по школьному. Это экзаменационный номер именно сюжетного, постановки сюжетного танца буолар була. Дьэ, начало, середина, конец. Развязка, завязка, финал барыта олох по-школьному туруоруллубут. Олох кинигэнээн курдук туруоруллубут. Бу маннык үҥкүүнэн мастер-класс биэриэххэ хайап холобура бу маннык сюжетный үҥкүү построениета, структурата бу маннык буолар диэн хэп. Онно бу предметная режиссура, предметная режиссура, предметная хореография, онно сквозная красная лить книга изначально самай хаҕылыныттан кинигэни көрөн билспиттэрэ дии, тэҥҥэ буолбуттара дии. Онтон кинигэ кэннитигэр кинилэр уурастылар дии. Онно бу сөпсүһэбин Василий Павловичтын хореография били үҥкүү тула аҕыйах курдук. Бу Руслан олох буруос толох Венераны үчүдү үҥкүлэтэн үҥкүлэтэн ытыскар үҥкүлэтэн бараҥҥын бу манна бу туохха үҥкүү хамсаныытын өттүтүнэн вальска кыратык темпоритима түстэ. Бу кыыс алдьархайдаах күүстээх дьоҕурдаах. Кини бастакы эфиргэ хайдах этэ дии, оттон билин хайдах хайдахтаах курдук тупсубутун көрүҥҥүтүй олох. Ол иһин өссө кырдык имитэн биэрбитин этэ буолар. Хардара маннык даже вальс, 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 поворот под руку диэбит курдук маннык эбэн киэргэтэн оһуордаан биэрбитин этэ буолар. Олох үчүгэй буолата. Маладьыастар, маладьыастар. Олох сюжетный үҥкүү илэ бээтинэн буолуох көстү көһүннэ. Маладьыастар. Махтал, Венера Руслан эһитини салгыы Аленаҕа атаарым. Ити хас биирдии үҥкүүһүттэр кэннэ дьүүллүүр сүбэ наһаа чүдүк ырытан саҥарарым бу мин наһаа сөбүлээн истэбин онно көрөөччүлэр эмиэ бэйэлэрэ истэн олорон өйдүүр буолуохтаахтар дии бу кыдьык үҥкүүнү киһини барытын чүй байдык саас сааһылаан быһааран биэрэллэрин истэн олорон кыдьык даҕаны бу үҥкүүлэрин өссө өйдүүр курдуккун. Онуттан Венера Руслан эһэтинэ эҕэрдэлиибин наһаа үчүгэй үҥкүү таҕыста уонна бу Руслан ровно Шурик курдук ти. Уонна бу үҥкүүнү кытары кыдьык били саҥа дьыл тыына дьэ кэллэ. Холобур миэхэ уһун өрөбүллэргэ бу киинэни хайаан да көрөбүт көтүппэккэ. Уонна те бу иннинэ эһиги коллегаларгыт үҥкүүлээн аспыттара уонна аныгылары таллылар дии ким эрэ били кытай үҥкүүтүн атын холобура аныгы үҥкүүлэлэри сеп эһиги бу маны хайдах таллыгыт бу үҥкүүнү мин однокурсницам туруорбут үҥкүүтэ идеята однокурсницам Васильева Алена махтал идеяны маныгы идеяны биэрбитигэр ону үчүгэйдик хайаан биһи үҥкүүнү уларытан икки паараҕа оҥордохпут Ол онтон саҥа дьыл буолан эрэр диэн мин ханаабытым, ханаабытым ол курсницам. Ол кини үҥкүүлээтибит, оны кини киниэхэ этем идеяҕын баһалыстабын да кини идеятын ыламмын только үҥкүүтүн уларытан туруордаам Уларыта түһэн, тупсаран, эбэн-сабан аха. Ото мин көрдөхпүнэ бу үҥкүүлүһүдьэн Венераҕа ордук мэниктиирин күлүбассар курдук ти. Ааспыт кэмиэ мороз Мальман Харайынан оонньуур буолаҕына билигин эмиэ мэниктиир, манык дьээбэлэһэр кэмигэр уһуктан кэлэр эбиккин. Эн урут мэник баабылааххын. Наһаа улахан мэнге а так биле түргэн үҥкүнү ордук бэйэм ордоробун хэп чээһинэ. Но хим бир биле үҥкүү быһытынан арааһы бартын туруорун көрүөхтаахпыт диэн Руслан бээтэ эппитэ эрдэттэн билиһин кинини мин истэбин. Бу проект хаҕаланыаҕыттан эйиэхэ туох уларыйыы киирдэ Венера? Уларыйыы бөҕөтө буолла дии. Эмоция бөҕөтө киирдэ, наһаа үчүгэй кытта сылдьарбыттан наһаа астынабын. Дьон бөҕөнү кытта билистим, кыргыттары кытта чубаты бодурстубут. Уонна атын хатаһаҥа жылтыгына кэлэн эрэр наһаа үчүгэй. Батта. Түргэн Венера мен билэрбинэн олоҕун күлэбэт этиҥ дебет тэрде. Билигин дьэ үҥкүүнү өйдүүр ылынар буоллуҥ. Билин олох атын харахпынан көрөр буоллум. Сыанаҕайын уже көрөр болоп уже атындык көрүөҕүм үҥкүүһүттэри. Үҥкүүһүттэри. Мин саныахпар эмиэ бу бырайыак үҥкүүһүттэргэ кинилэри бэйэлэрин көрдөрөллөрүгэр, тахсалларыгар нучалайта ханаһа площадка буолла. Биһиги бырайыакпыт диэн ханалыбыт уонна те Василий Павлович баарын этэн аһардыбытын курдук биһиэхэ кыдьык даҕаны үҥкүүһүт уолаттар, үҥкүүгэ интэриэстээх уолаттар сыл аайы элбээн иһэллэрэ кыдьык даҕаны үөрдэрэбит. Эп оннуттан билигин дьүллүр сүбэ санаатын истип болохпутун билигин санатын истиэҕин. Айхал. Василий Павловичтан саҕалаан Julius дьүүллүүр сүбэ санаатын истиэҕиҥ. Мин ити эппит итэҕэстэрбин учуоттан түөт диим. Түөт. Дмитрий. Мин ити оруолларын наһаа сөбүлээтим. табыллыбыт били элбэх баҕа киһиттэн онно сөптөөх оруолу бэйэлэригэр булбуттар. Атын эмиэ оҥоруктан эбэтэ буолла. Майгынныыр киэргэ бу хөп буолар оруолу булуур диэн наһаа ити эмиэ талаан бэйэҕэр сөптөөх уобараһы булар. Онон биэһи туруорабын. Биэс. Изабелла. Бу холобура бу бырайыак иннинэ дии кыттааччылар бээлэрэ ыйыппыттара тоҕо бу сюжетнай үҥкүүнү биһи бастакын күлээппитин диэн ону холобура бу аан бастаан толкуйунан билсиһиннэрэн билсиһиннэрэн бу бэйэм режиссер быһыытынан үҥкүүһүттэр хайдахтаах курдук потенциалларын көрдөрөр гына билсиһиннэрии буолар буолар билсиһиннэрии эфир этэ ол кэнниттэн биһиэхэ бу уустук бальнай программаны көрдөрбүттэрэ холонон көрбүттэрэ уонна 100% кыайбыттара эп Онтон үһүс түһүмэххэ кинилэр араас народтар культураларын кытары биһирини үҥкүүнэн нөҥүө билсиһиннэрбиттэрэ дии. Ол курдук биһи үҥкүүһүттэрбит, участниктарбыт да, кыттааччыларбыт сайдартан сайдан иһэллэр. Эп Онно бу аныгы тэтим үҥкүүтүн көрдөрөн бараннар саамай бүтэһигэр сюжетный танец диэн хэп бу самый уустук буолар. Бу уустук уустук туруорааччыга даҕаны уонна толорооччуга тоҕо диэтэргэ сюжетнай үҥкүү бары хайдах курдук үчүгэйдик үҥкүүлэрин бары көрбүппүт сөп сюжетнай үҥкүүгэ манна кинилэр хайдахтаах курдук сюжеты арыйалларын көрөбүт мин санаабар бүгүҥҥү үҥкүүлэрэ Русланнаах Венера Төһө да бу хореографическай лексикалара, хамсаныылара аҕыйах буолбутун иһин, кинилэр бу түһүмэх целин, задачатын 100% толордулар. То есть сюжетнай үҥкүү кыра испиктээкил курдук буолуохтаах. Бу спектаклы биһи көрдүбүт. Биэһи туруорабын. Биэс. Олус үчүгэй ол курдук бүгүн Венералаах Руслаҥҥа барыта 14 баллы биэрдилэр. Олус үчүгэй эҕэрдэлиибин. Уонна то күн көрөөччүлэрбитигэр этиэ этибит. Паралар барын күлэн бүппүттэрин кэнниттэн бэйэҕит куоласкытын биэрэргэ бэлэмнэниҥ.